Af hverju fljúga hlutir? Það eru ýmsar leiðir til að fljúga. Sá sem flýgur helst á lofti án þess að koma við yfirborðs nokkurs hlutar. Flug á sér oftast stað í andrúmsloftinu en getur átt sér stað í lofttæmi eins og í geimnum eða í öðrum straumefnum þótt við köllum það oftast köfun ef ferðast í vökva. Hér munum við horfa á flug í andrúmslofti jarðar. Fræðilega séð mætti kalla það flug ef einhverjum skotið í andrúmsloftinu. Við munum þó fyrst og fremst horfa á flug sem hægt að stýra úr farartækinu sjálfu. Fljúgandi farartæki yfirleitt af einni af tveim gjörólíkum tegundum. Þau lögmál sem láta tækin fljúga eru ekki þau sömu. Loftbelgir eru dæmi fljúgandi farartæki. Þeir fljúga vegna þess að þeir eru léttari en andrúmsloftið umhverfis. Það má því eiginlega segja að þeir fljóti. Loftbelgur nota sér þá staðreynd að heitt loft léttara en kalt. Með því að fylla belginn af heitu lofti verður hann léttari en kalda loftið umhverfis. Samkvæmt lögmáli Arkímedesar eykst þá flotkraftur hans og hann svífur. Þetta fyrri tegund flugvéla. Það farartæki sem fljúga vegna þess að þau eru léttari en loft. Þau fljúga vegna flotkrafts. Hefðbundnar flugvélar eru ekki léttari en loft. Þær geta því ekki flotið í andrúmsloftinu. Önnur lögmál halda þeim á lofti. Það lögmál sem lýsir flugi flugvéla stundum kallað lögmál Bernoullis. Fyrstur til að lýsa því var Svisslendingurinn Daniel Bernoulli í bók frá 1738. Lögmál Bernoullis gildir straumefni, vökva og gös. Til að átta sig á lögmáli Bernoullis gott að átta sig á því að í straumefnum þrýstingur. Þannig líkami þinn umlukinn lofti á alla kanta. Þetta loft þrýstir á þig með töluvert miklum krafti meira að segja. Bernoulli áttaði sig á því að þegar straumefni kemst á hreyfingu þá fellur þrýstingurinn. Það þýðir til dæmis að í roki minnkar þrýstingur andrúmsloftsins. Þetta lögmál að verki í mörgum uppfinningum og náttúrulegum fyrirbærum. Árið 2004 fóru stórir hlutar bandarísku borgarinnar New Orleans á flot þegar eftirfarandi atburðarás átti sér stað. Mikill fellibylur Katrín stefndi að borginni. Vindurinn var svo mikill að loftþrýstingur við sjóinn minnkaði gríðarlega. Við það þrýsti andrúmsloftið minna á hafflötinn, sjórinn þandist út og yfirborðans hækkaði. Hann rann yfir flóðvarnargarða og inn í borgina sem að nokkru leyti byggð undir sjávarmáli. Uppfinning sem nýtir sér þetta sama lögmál hefðbundin úðabrúsi. Þegar togað í handfangið lofti þrýst á miklum hraða fram hjá opi sem liggur niður í brúsan. Við það fellur þrýstingurinn og innihald brúsans leitar út. Við þekkjum þetta einnig í ótal öðrum myndum. Ef rok úti og gluggi opnaður þrýstast gardínurnar út í gluggann. Loftið inni hefur hærri þrýsting en loftið úti, þess vegna ýtir það gardínunum til. Hið nákvæmlega sama gerist þegar flugvél flýgur. Nema í stað gardínu kemur vængur. Flugvél flýgur vegna þess að vængurinn hannaður til að fella loftþrýsting við efra borð sitt. Þrýstimunur fyrir ofan og neðan vænginn veldur því að vængurinn ýtist upp. Aðferðin sem notuð til að fella þrýstingin svo að hafa vænginn þannig í laginu að loft ferðist hraðar yfir hann en undir hann. Við það loftið á meiri hraða ofan vænginn en undir. Það, samkvæmt lögmáli Bernoullis, þýðir að þrýstingur fellur meira fyrir ofan vænginn en neðan. Þetta má sannreyna með einfaldri tilraun. Ef þú heldur á blaði með báðum höndum og blæst yfir það, þétt við yfirborðið, mun þrýstingur við að lækka og blaðið þrýstast upp. Þyrla virkar eins, nema í stað vængja þyrluspaðar sem í raun vængir sem snúast. Í miklum vindi dugar hreyfing vinds yfir vængina stundum til að láta litlar flugvélar takast á loft án þess að þær séu keyrðar úr stað. Reglan þó sú að flugvélin býr til vindstreymi yfir vængina með því að keyra áfram. Til þess notar hún hreyfil. Eftir því sem flugvélin fer hraðar því meiri lyftikraft fær hún.
Ef flugvél á flugi fer of hægt, missir hún lyftikraftinn og fellur til jarðar. Það er kallað að stolla eða ensku stall. Yfirleitt taka flugvélar á loft á móti vindi. Það þýðir að þær fá auka lyftikraft af vindinum. Flugstjórar geta stjórna lögun vængjarins innan úr vélinni með því að nota svonefnda flapsa, sem á ensku flaps, getur hann auki lyftikraftinn. Þá getur hann flogið hægar, til dæmis í lendingu. Loftþrýstingur virkar í allar áttir. Þess vegna getur hann ýtt gardínu til hliðar, flugvélum upp og togað sjó upp og yfir flóðvarnargarða. Ein tilraun sýnir ágætlega fram á það. Borðtenniskúlu eða öðrum hlut er haldið á lofti með loftblæstri. Meðan kúlan er í loftstraumnum er þrýstingurinn meiri utan loftstraumsins en innan. Kúlan mun því haldast í straumnum jafnvel þótt rörinu sé hallað. Tökum þetta saman. Lögmál Bernoullis segir að þrýstingur í straumefni á hreyfingu sé minni en í kyrrstæðu straumefni. Venjulega flugvélar byggja á því að fella þrýsting fyrir ofan vængi vélarinnar. Það er gert með lögun vængjarins. Við það þrýstir loftþrýstingur neðan vængjarins flugvélinni á loft.